10 aniversáriu, Agência Noticiosa Timor-Leste, Tatoli IP, kontinua fortalese nia papél hanesan média ofisiál Estadu, hodi fornese informasaun ne'ebé loos, kredivel, no balansu ba públiku. Durante selebrasaun aniversáriu ba dékada ida, Tatoli prodús no transmite edisaun espesiál sira liuhusi programa entrevista eskluziva, Tatoli Hakbesik, Tatoli Globál, Tatoli Atuál no Bainaka Kredivel, ne'ebé envolve fonte sira husi governu, instituisaun independente, setór privadu, parseiru dezenvolvimentu no sosiedade sivíl. Programa televizivu no asesu ba informasaun kona-ba atividade no dezenvolvimentu Agência Noticiosa Timor-Leste Tatoli IP, bele tuir ami liuhusi Facebook, ANTIL, no YouTube Tatoli IP.